long live Jamatia Romjakkha kono piong na bawi bodol phai bai de Jamatia Romjakkha kono piong na bawi joto soba phai bai de Kini Hiran Kumar Jamatia no dati khuyog ya hanke de yog ya saktung bondo lama bondo khai kongro noi YTF long live YTF long live Madam Sagrat ini teman bang road block aja kan Pilaunya hambai Romjakkha no sengtini hongni aikhangkini sengtini khuiplongni thayo seng road block khlai tongo boni reason kha kaisa no sini YTF Hiran Jamatia no bela koina no borok bo belai borok ha bono sini BJP rok ereng ke sanawi roi tongkha tei borokni kaisa belai cinema sungsar asniti hunai mano tomani hongke brok beba belaino je saya khlai policy khlai kha je case khlai mano je hirani soi kaisa baino sing mano pura dismiss khlai paire ro nai brok kok samani tongo ke miani sarigo bono phaiwi soi ro phaidi hi malaijak tei sing bo haikena ukong ni mote ni singke system ni kong nagai bono soi ro ni hitlang mani kudo si baise baino narajak pai ha tei ro hojaglia ke belai brok sini singsa kaisa saya singbai hanya ব্যবহার খাইলা ha tei singno Hiran Jamatia no mahaike dala sawi je soi kaisa ro khangke phiog ro nai hunai je o mahaike policy khai narak bai mani omoni birodeni sing tabok bono phiogani thanglai wini sing kok sablai wi tabok sing root block khalejak ke hani bangini sing tabok salsane root block khalai tonai hiwan cholai khalejak ta enggak Hiran Jamatia ta phiog jaya ke bono tei teman sanai sing o mahaike ni sing yakaya root block khai thanglai hiwan cholai ke buskango nugnai bahirok nglainai ke sing to wan solaijak je bono je joto din yakaya sak jengbo root block yakalaya hinai kok sablaijak joto sara Tripura di sini media sing nai tongnai boro no joto no khumumu sing tini oro rai of point wo lamaka somani total Killa bon hi sing dakomani main karon ke sini elakani bidayok tabok speaker borong gedang Rampodo Jamatia jebabi uskani mulok boni video sing message viral nukha omo haike uskani mulok khaiwi sini youth rong no jole rowan naiwi je jago isa omo nglaila kok bang laila incident nglaha Killa bisigo bono tuiwi jebaba case rokha hani bangwi jeng bono roman mia pro roin klangmani jeng bono gosei namaya uskani mulok kok sawi jole rowi ake incident khairobu nge bo case ropiwi sini borok no romani ini jeng Hiran Jamatia mia pro roin klangjau jeng bono jekepano phiogani bangwi je phiog ya sak sini Killa no jeng omo haikene bon khe tongronai immediately sing boni release sing nai asen jotla belai ke hambai sing tini sini takhok sini buagrani warriors nya ka Tipra to warriors Killa block committee YTF ni member of Khobjak sini Khoroksa Hiran Jamatia bono illegal babe saya khlaioi case bumungti sakha kuno dos koroi no haifano kobuiba tongmani bangoi je case rojak mano gosewoi ang kuno khaya hai hononi bo gosewoi no boni bumung no tisawoi salaiwoi no bus khlaiwoi no kudo thangkha kaisa salenda hai khlai roikha kuno dos koroi phano kahani babe kintu haifano boro bewani babe khlaiwoi bono kusu keso rohokha abono sing manai mayani bangoi kaha borok khai tongjamono sing manai mayani bangoi tini sini Killa Tipra motha party yako YTF TWF juto Tipra sa miliwi ni sing tini Killa wo usrai khaile ni thangui tongo ba khaijagui tongo kintu daiti bono phiog ya hongkhe sing teibu kotoba kotoro lamongnai kuno tini simiya teibu sing mothagya khlaiwi ni sing usini sobano life phaiwi thangnai
তেমানি হকে বনো দাইতিনো ফিয়গানি নাংनै কিন্তু আসोकबाय कुनो बनो फियावै रया हके जों दैबो मुभमेन्ट कटाव थांनै हर सभा चलायनै चुरु किल्ला सिमिया एडिसि आमचाइनो तैयै स्ट्राइक खालायनै आसोक सिमिया सारा त्रिपुरावनो स्ट्राइक खालायनै बन खायनै दाइति बनो फियावानि नांनाय आसोनो